So guys, beginilah kalau di Sabah, kamu akan nampak macam ini tapi tiada penjaga. Itu kedai tak perlu dijaga, itu sampai sekarang nggak bisa saya berpikir. Tuan Allah kasih tolong, lu kasih dia makan dia. Tama-tama dia suruh sempat satu rantai. Dia kasih 10 ringgit. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Borunaga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, biasanya kalau orang berniaga mesti ada yang jaga kan. Macam di kampung saya, jika ada orang meniaga sayur ke buah ke minyak ke macam tu, mesti dijaga sebab takut kena curi. Tapi ada satu video yang membuat saya shock. Ini kejadiannya di Sabah. Kut-kut ada pemirsa Borunaga nih yang tengah menonton dari Sabah ataupun orang Sabah macam tu, ya. Boleh explain tak? Kenapa di Sabah sana ada meniaga tapi tak dijaga oleh orangnya? Pelik kan? Itulah yang membuat saya agak aneh. Tapi itulah kenyataan di Sabah. Seperti apa videonya? Jom. So guys, beginilah kalau di Sabah, kamu akan nampak macam ini tapi tiada penjaga. Oke? Menjual tapi tiada penjaga. Tapi caranya adalah duitnya kamu letak di sini saja. Kamu ambil mana-mana, dia sudah ada harga nih, kelapa 5 ringgit. Ini apa nih, banana pun ada harga sudah. Lepas itu duitnya kau letak di situ, tidak perlu penjaga. Sebab orang Sabah nih jujur. Nampak ah? Oke. So di sini ini memang begini. Tapi apapun, kalau kamu sudah pilih, ini mami saya pilih. Kalau kamu sudah pilih, kamu wajib bayar. Kalau tidak, Betul. tidak bah. Orang Sabah ini jujur, jadi tidak perlu risau lah. Di sini memang tidak penjaga. Oke, di situ dia sudah tulis harga, jadi kamu tinggal kasih masuk di tabung saja. So kita sekarang beli apa meh? Beli pisang, harga 6 ringgit. Oke, nampak? So 6 ringgit ini pisang. Oke, sekejap pak. Yang tadi 6 ringgit harga pisangnya, jadi kita kasih masuk sini lah. Tengok dia punya. Oke. Harga pisangnya 6 ringgit, cantik-cantik. Oke. Dia apa ini? Ini nanas pun cantik. Nanas berapa? 5 ringgit. Jadi kalau kamu nampak macam ini di tengah jalan, macam biasalah, ambil bayar di tabung. Tengah jalan. Sekarang saya beli ini nak, ini nanas 1 ringgit saja. Jadi kamu bayar begini saja guys. Masih masuk sini. Oke. Tara, bawalah, tiada bakul. Oh, bakul plastik pun ada di sini. Tapi saya tidak taruh, jadi bawa aja lah. Bag plastik. Oke, jamblik. Nampak tak? Kanan kiri depan tuh tak ada perumahan, tak ada orang, hanya kereta lalu lalang ya. Tapi tak ada penjaga kedai itu, hanya ditinggal. Lepas tu kalau ada orang yang nak beli, just bagi duit tu masukkan ke dalam kotak yang dah disediakan. So harga pun dah dibuat. So memang nampak tak kejujuran dekat situ. Tapi kenapa ya boleh tadi akak ni kata kalau dah pegang ya, kalau dah pilih wajib beli. Kalau tak macam ini. Apa maksud dia pemirsa? Adakah orang Sabah yang boleh explain kepada saya? Saya ini betul-betul penasaran, buat saya teruja sebab ada ya macam ini meniaga tapi tak perlu dijaga. Wow, best sangat kalau semua tempat macam ini ya kan. Jadi kita berniaga, lepas tu kita tinggal saja, lepas tu kita boleh buat kerja yang lain. Best tak best? Betul ke hanya orang Sabah yang jujur? Jom, ada satu sosial eksperimen ya yang dibuat oleh seorang TikTokers dari Malaysia ini ya, membuat
eksperimen mengenai orang buta ya. Jadi kalau kita tahu mengenai orang buta ini kan pasti ada saja nih oknum-oknum yang ngambil kesempatan ya kan. Apakah itu terjadi dengan ya video atau sosial eksperimen ini, di mana ya TikTokers ini akan mencoba menukar uang, tetapi uang yang ditukarnya itu tidak sama dengan yang ditukarnya. Maksudnya apa nih? Jomlah kita nonton saja videonya. Kalau nampak pun tak mau tipu tau. Tuan Allah kasih tolong, lu kasih dia makan dia. Bila orang nampak orang buta kena tipu, apa dia orang akan buat? Hello? Ada orang tak? Ya. Hello? Tanya lain lah. Ha? Tanya lain lah. Saya nak tukar duit. Tak duit. Ha? Duit orang. 100. Ayo, Tara. Ya, 50 ada. Ada tolong, ada Tara. Ha? Okey. Terima kasih. Okey. Terima kasih ya. Adik, Ha? oi. Ha? Hei. Lu mana ada kasih 100, 10 ringgit saja kasih? Ha? Mana boleh macam itu? Tipu boleh tak? Kasihlah 100 dan dia dekat. Tama kasih. Kalau nampak pun tak mau tipu tau. Tuan Allah kasih tolong, lu kasih dia makan dia. Tama dia suruh sempat 100. Dia kasih 10 ringgit. Ya. Kasihlah. Jangan lu kasih. Kita kasih tukar cakap, lu mau kasih tukar ini macam tak bagus tau. Kasih. Tama ini macam tak mau bikin. Tuan Allah pun tak boleh terima tau kan. Nah. Terima kasih aunty. Okey, adik. Coba tolong saya. Okey, mari. Mau pergi mana? Saya mau pergi Peri Ferry. mana? Oh. Sudah nampak dah aunty mau pergi? Belum lagi. Sudah nampak ya? Mari. Saya tolong pergi. Aunty tak apa. Saya okey saja. Ha? Saya okey. Saya pun takut adik. Saya pun kesian tahu kak adik. Saya betul-betul taruh saya 5 ringgit saja Okey, pakai. tak apa. Kita mau cari orang saja yang baik yang boleh bantu. Tak mau cakap saya. Okey, you marah I itu betul. Betul. Karena adik, saya betul-betul ini macamnya orang selalu. Okey, kalau you pakai untuk TikTok. Adik, saya dia tak ada nampak. Oh. Adik, sorry. Baik, Tak apa. Apa? Pertama. Okey. Thank you Thank so you much. aunty. So sorry ya. So sorry aunty. Buat saya terharu. Wow, hebat sekali. Ini saya akan cerita dan pendapat saya ini adalah 3 bangsa kan. Yang pelakon sebagai orang buta itu adalah orang Melayu. Yang punya TikTok ini adalah orang Cina, bangsa Cina. Dan Anti itu orang India, ya kan? Dan kita tengok pedulinya Anti itu kepada orang buta itu, pelakon itu, semasa ya TikTokers ini ya membuat pernukaran uang tetapi tak sama nilainya. Jadi dia marah pemirsa. Oh my god, ternyata ya orang baik itu, orang jujur itu ada di mana-mana dan orang yang tak jujur itu juga ada di mana-mana. Betul tidak? Dan di sini kita boleh perlihatkan bahwa orang Malaysia ternyata seluruh orang Malaysia itu fasih berbahasa Melayu, ya kan, berbahasa nasional mereka. Dan yang saya memang respeknya itu yang di Sabah itu ya, itu kedai tak perlu dijaga, itu sampai sekarang nggak bisa saya berpikir kenapa bisa orang meniaga tapi tak perlu dijaga. Apakah kalau ada orang yang nekat untuk mengambil barang itu tapi tak dibayar, apakah ada terjadi embel-embel di belakangnya ya pemirsa? Adakah orang Sabah yang boleh explain kepada saya? Silakan jawab di kolom komentar. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga, terima kasih, bye-bye.